Chers élèves, bonjour à tous, bonjour à tous, ça va tout le monde, ravi d'être parmi vous. طلاب الأعزاء أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد معكم النهاردة مسيو محمد عبد الفتاح et aujourd'hui on va discuter ensemble une nouvelle partie très importante concernant l'onzième unité. النهاردة إن شاء الله بنتكلم مع بعض ونتناول مع بعض جزء مهم جدا. هذا الجزء متعلق ب unité 11 بعنوان بيل جوب. بيل جوب أي جيبة جميلة. طبعا بيل جوب سي لو تيتر دو لا لوسون، ده عنوان اللوسون، ولكن عنوان الفيديو بتاعنا اللي هنتكلم عنه النهارده هو دي فيتمون. دي فيتمون اي الملابس. دي فيتمون دي فيتمون دي فيتمون الملابس. في الفيديو ده هنتعرف عن وعلى اهم وبعض الملابس اللي انا ممكن ارتديها. باغ اكزومبل، على سبيل المثال، بلاقي عندي انا نوغاك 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 انا نوغاك. واقي المطر او جاكيت بيمنع المطر زي السويت شيرت. انا نوغاك انا نوغاك انا نوغاك انا نوغاك ان انا نوغاك. هنا هنطق لاختيك لانديفيني، هنطق الان ان انا نوغاك انا نوغاك un tutu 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 une robe une robe une robe une robe une robe une robe. عندي كلمة robe يعني فستان. une robe une robe une robe فستان. un chapeau un chapeau un chapeau un chapeau. عندي كلمة chapeau طاقية. un chapeau un chapeau un chapeau un chapeau طاقية. une jupe une jupe une jupe une jupe jupe جوب جوب جيبة. اون جوب اون جوب اون جوب جيبة. ان كوستوم ان كوستوم ان كوستوم ان كوستوم ان كوستوم. عندي كلمة كوستوم بدلة. ان كوستوم ان كوستوم un costume un bon talon un bon talon un bon talon un bon talon. اخلي بالي وانا بنطق كلمة بون تالون بقولها بون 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 تالون un bon talon un bon talon une chemise une chemise اون شوميز. عندي كلمة شوميز يعني قميص، أقدر أنطقها شميز. اون شميز اون شميز وأقدر أقولها شوميز. اون شوميز اون شوميز اون شوميز يعني قميص. ان فولاغ ان فولاغ ان فولاغ ان فولاغ. عندي كلمة فولاغ يعني سكارف. ان فولاغ un foulard un foulard un foulard un jean un jean un jean un jean un jean un jean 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 un jean jeans une ceinture une ceinture une ceinture une ceinture. عندي كلمة ceinture يعني حزام. une ceinture une ceinture une ceinture une ceinture حزام. une ceinture une ceinture حزام. des chaussettes des chaussettes des chaussettes des chaussettes. عندي كلمة chaussette شراب.
طب هي ليه جايه جمع؟ ليه مكتوبه بالاس وليه واخده دي؟ طبعا هي كلمه جمع عشان انا مش بلبس فرده شراب واحده، انا عندي اولاد فرده الشراب الفرده الواحده اسمها اون شوسيت، اون شوسيت. طب انا مش بلبس فرده واحده، انا بلبس فردتين، فالفردتين اسمهم ايه؟ اسمهم شراب. يبقى جوز الشراب او الفردتين اسمهم دي شوسيت، دي شوسيت، دي شوسيت. عشان كده انا ما اجي استخدمهم بستخدمهم دايما في البلوريال في الجمع، بقولها دي شوسيت، دي شوسيت. نفس الكلام على كلمه دي شوسور، دي شوسور، دي شوسور. عند كلمه شوسور جزمه، الفرده الواحده اسمها اون شوسور، اون شوسور. طب الفردتين مع بعض اسمهم دي شوسور، دي شوسور، دي شوسور. يعني جزمه دي شوسور جزمه. بلا عندي الكوتشي اسمه ان باسكيت، ان باسكيت، ان باسكيت. وبرضه ما اجي استخدم الفردتين بقولها في البلوريال دي باسكيت، دي باسكيت، ان باسكيت، ان باسكيت، ان باسكيت. الكوتشي ان بون توفل، ان بون توفل، ان بون توفل، ان بون توفل، ان بون توفل. شبشب ان بون توفل اللي هو الشبشب، ان بون توفل، ان بون توفل، ان بون توفل، بون توفل، بون توفل. ان بول، ان بول، ان بول. طبعا البلوفر ان بول. اون كرافات، اون كرافات، une cravate, une cravate, une cravate, une cravate. طبعا الكرافات، une cravate, une cravate, une cravate. maintenant avec une évaluation. طبعا évaluation تقييم سهل جدا وبسيط جدا، بس قبل ما ندخل عليه انا راجع تاني نطق طبعا الكلمات دي بسرعه. اون كرافات، اون كرافات، اون كرافات. ان بول، ان بون توفل، ان بون توفل، ان بون توفل. ان باسكيت، ان باسكيت، ان باسكيت، un basket. des chaussures, des chaussures, des chaussures, des chaussures, des chaussures. des chaussettes, des chaussettes, des chaussettes, des chaussettes. une ceinture, une ceinture, une ceinture. un jean, un jean, un jean, jean, jean. un foulard, un foulard, un foulard. une chemise, une chemise, une chemise. un bon talon, un bon talon, un bon talon. un costume, un costume, un costume, un costume. une jupe, une jupe, une jupe. un chapeau, un chapeau, un chapeau, un chapeau. une robe, une robe, une robe, une robe. un tutu, un tutu, un tutu. un anorak, un anorak. ودلوقتي نبدأ الايفالويشن التقويم والتقييم. طبعا ده تقييم ليك انت بعد ما تكون حفظت الكلمات ديت والملابس دي. alors qu'est-ce que c'est؟ ها ايه ده؟ فكر كده ثانية وقول لي ده اسمه ايه؟ دي صورة ايه؟ ها برافو انا نوغاك، انا نوغاك ايه؟ qu'est-ce que c'est؟ ها ده ايه ده؟ كيسكو سي؟ هديك سنة افكر. برافو سي ان توتو،
C'est un tutu. Qu'est-ce que c'est? Bravo, c'est une robe. C'est une robe. Qu'est-ce que c'est? Bravo, c'est un chapeau. C'est un chapeau. Un chapeau. Un chapeau. Qu'est-ce que c'est? Bravo, c'est une jupe. C'est une jupe. C'est une jupe. Bravo. Qu'est-ce que c'est? C'est un costume. C'est un costume. C'est un costume. Qu'est-ce que c'est? Bravo, c'est un bon talon. C'est un bon talon. Un bon talon. Qu'est-ce que c'est? Bravo, c'est une chemise. C'est une chemise. C'est quoi, Eda? Bravo, c'est un foulard. Un foulard. Un foulard. C'est quoi? Bravo, un jean. Un jean. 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 Qu'est-ce que c'est? Bravo, c'est une ceinture. C'est une ceinture. C'est quoi? Bravo, ce sont des chaussettes. Des chaussettes. Des chaussettes. Qu'est-ce que c'est? Ce sont des chaussures. Des chaussures. Des chaussures. Bravo. Qu'est-ce que c'est? C'est un basket. Bravo. C'est un basket. C'est un basket. C'est quoi, Daïda? Bravo. Un bon toufle. Un bon toufle. Un bon toufle. Un pull. Un pull. Un pull. Bravo. Hein, qu'est-ce que c'est? C'est une cravate. C'est une cravate. C'est une cravate. Maintenant, merci pour vous et à la fois prochaine. Au revoir.